Bahwa kami ndak tahu jo kamanakan, ndak tahu jo anak adiak, ndak tahu jo anak kakak, jan salahan kami. Awak nan salah sorang-sorang. Kalau ado urang padusi balimo di ateh rumah, bararti di bulan puaso mambayia padiah puaso 5 kali 7, 35. Ko kajian tasawuf, tanyo jo buya awak. Kalau di ulama kawan-kawan amak kini sabagian, amak sato 5 tahun pangurus Lembaga Budaya Muhammadiyah, Mak. Ndak baagai padiah puaso ndak bayia doh. Tapi kalau di kajian tasawuf, padiah puaso itu harus dibayar. Balimo nak gadih jo mamak di ateh rumah, nan baranti sambayang. 5 kali 7, 35. Dah itu. Tahap partamo undang 5 kali 3 tekong, 35 kali 3 tekong. Tigo tekong tu samo jo maundang urang sakali makan ka ateh rumah. Dah, kecek ka laki, ka ayah anak, "Wan, atu, ado tambah pitih sewan minggu bisuak, awak ka mambao urang buko." Mambayia padiah puaso. Awak sabaduo ngecek ndak paralu lo ka urang nan ka babuko ni ngecek lo. Eh, kami maumbang Datuak buko ko mambayia padiah puaso. Ndak ngecek. Hah? Ya, ndak paralu lo. Kalau diundang urang 15 urang, dunsanak awak se sabananyo, dunsanak nan padusi se dulu. Badiak kakak nan jantan jo mamak gai. Agak capek tibo tu, Wan. Eh, tu mamak ang, tu madam, tu makcik, tu mak ungga, tu mak uncu. Ya. Sudah tu bisuak maundang buko lo sakali lai 15 lo, dunsanak laki lo sadonyo. Eh, tu Pak Wong lah tibo 12 unsuang. Tu, Pak Ngah ko mapiak. Sagalo macam dikecekkan nak. 10 tahun se baturuik-turuik awak maundang buko, kok lupo mamak jo kamanakan, gantiak talingo ko. Tu jaminannyo, 10 tahun se baturuik-turuik. Indak ka namuah kamanakan lapiak damino jo mamaknyo lah balapau lai doh. Kalau nyo lah bakataun sajak dari mulai saisuak tu. Kini basumandan. Iko je. Awak nan salah tu mamak dak tahu jo kamanakan lo nan disalahi. Iko. Tapi batua tu. Jadi, kalau tigo tekong bareh tu, diundang urang 15. Nah, 15 urang tu tapuang os 3.000 ciek. Diagiah salapan galeh di lua sasenti. Manjadi duo tapuang os manjadi 16 galeh. Urang 15 diundangnyo. Kalau dapek ciek surang tu. Apolai kalau agak ketek galehnyo, dapek 20 galeh tu mah. Tu talua babalah duo, goreang jo lado, sayua pucuak paranci, ndak sarik-sariknyo. Di kami babuko ko ndak paralu sarik-sariknyo. Kok lai ado pitih tu bacendua malah. Kalau indak tu sabalado mudo lah. Jo lauak busuak sajo jadi jo lah, ka busuak sakenek lah di kami. Kan ndak paralu maha, ndak harus ayam jo randang. Kalau ati ikhlas maimbau urang buko. Baa di kaluarga Mak Katik? Satahu ambo, sajak dunia di tubuah ambo di Kubu Karambia tu, alun pernah kami mamirai mangundang urang buko lai. Cuma kini dek ambo batigo tingga lai nan badusi, ciek rumah se sakaligus ayah jo dunsanak bagabuang. Tapi tetap mambayia padiah puaso. Ndak ado urang nan bansaik basidakah tu doh. Tu kan samo sidakah tu, indak? Nilainyo kiro-kiro gitu. Memberi orang lain makan. Ndak ado urang nan bansaik tu. Iko paralu dikaji-kaji pulang. Dunsanak-dunsanak jauah sangenek, kalau nyo pulang ka kampuang, undang babuko. Nyo tahu jo madamnyo, nyo tahu jo mak uncu, tahu jo mak ciek, tahu jo mak uwannyo. Bakatahuan kamanakan baliak jo mamak. Indak ka namuah jo manamino lah lapau lai doh. Indak ka namuah jo bakoa lai doh. Yakinlah jo ambo tu. Lah kami cubo mah di daerah Dharmasraya tu. Bacuboan pilot proyek ciek jorong. Itu tantu inyo mamaknyo, eh, mamak kanduang den mah. Eh, itu mamak den mah, mamak baa lah, tu kan sanak niat mandeh mamak den mah, cek. Lah tantu dinyo, cek. Jan bantuak mahasiswa ambo ka Unand. 48 mahasiswa ambo di Fakultas Minangkabau, di jurusan Minangkabau, 16 ndak tantu dinyo datuak, ndak tantu dinyo suku. 32 tantu dinyo sukunyo, nan 32 tadi, salapan ndak lo tantu dinyo pangulunyo. Takah itu pamahaman generasi awak kini. Ado urang Solok ke dalamnyo, ambo maleh manyabuik juo nyo. Urang Solok, Hah? Jauh-jauh nama. Hah? Kalau ada urang jauh-jauh. Indak, urang jauh-jauh itu indak. Nah, kalau nan jauah-jauah indak masuak. Ko nan rancak-rancak sajo. Sabab kateh saketek kan ado rumah Yumler tu, nah. Kalau siko ko nan hebat-hebatnyo. Tadi nan talupo so nan ambo kanang. Bah, jadi kalau dapek inggo ko kateh, mambana, indak ka bansaik awak maundang urang buko tu doh. Kecek so ka uda elok-elok. Mintak tambah pitih ka 100, 200. Untuak maundang urang babuko. Diundang tu sanak laki awak tu sadonyo. Jadi dinyo tu Pak Cik tu Pak Adam. Itu jalu dinyo anak yo, sobok pasang Solok. Samalam-malam tu pitih 5.000 lah lai kini mah. Hah? Ah, jadi iko paralu. Baitu juo etek-eteknyo, tu mah tuo tu mah. Kan dunsanak awak nan diundang babuko partamo tu, dunsanak laki. Kan jaleh dinyo etek tu mah, udan tu mah, tu mah iko tu. Ndak tante dinyo. Kini kan lah tante kini. Apo lai nan milenial-milenial, lah tante kini. Ndak balian ka nan lamo balian. Lah, duduak lagi, Cek. Kito naiak step, eh. Hah? Iyo. Tapi angguak nan sabanta ko, Mak. Lain amuah induak ka rumah, Mak. Iyo. Angguak nan sabanta ko, jadi angguak nan sabagian. Ndak, ndak, lain, lain, insyaallah. Ndak, ko ado kanakan ko. Biasakan siko ka manganang-nganang. Masuak sabalun puaso, sia nan lah maundang urang buko ko, nyinying suak. Iyo, kalau maundang urang babuko 35, 15, 15, 30. Nah, limo lai kan diantaan untuak gadang musajik. Kan samo tu nyo. Banyak jalannyo. Kalau jalan ka Tuhan tu sambuah. Cuma kadang-kadang awak nan maleh manampuahnyo, ciek, nan kaduo kadang-kadang samak pun ndak lo tantu. Paham tu? Ah, pituah urang Sesuak, ka Tuhan tangan tatadah, bakaua bakeh nan kuaso, dek samak alun barabah, jalan baa ko manuruiknyo. Ambo kalau ka bapantun tu, kan dangan sajo pantun ambo jolong tu. Itu ahli ambo ciek. Maaja di Unand tu, salah satu ahli ambo sastra lisan. Iyo bana ahli ambo. Pantun si jorong manggali lambah, bamakai biludu gandun, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Kan itu nan cayie dek bupati, panjabat, wali kota, ndak? Lah 18.000 ambo buek nan samo jo itu modelnyo. Iyo. Ado lai tu dalam komputer. Contohnyo, kato pituah bundo kanduang. Pusako dari tigo luak sampai kini bapakai juo. Jo salam sambah dianjuang, rila jo maaf banyak-banyak, gawa jo kilaf ko basuo. Alah 18.000 ambo buek. Alah cayie sairiang malam jo barabah, sairiang malam jo barabah, itu ka itu tu lai. Ambo buek nan baru. Labiah padiah lah pado itu lai. Hah? Iyo, tapi lah ambo baco tadi, kalau taragak mintak ka ampek, kirim WA ka ambo, ambo kirim, ambo ndak ceke doh. Kalau itu ambo baco kini, tanti lo nan lain. Hah? Ambo ndak ceke doh. Mintak ka 10 buah, Mak. Bisa. Kalau panutuik kaji ko, ah, salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Ndak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam ambo sudahi. Ndak itu umpamonyo, ko contoh, ah. Assalamualaikum dari muluik, warahmatullah panyudahi. Kok salah rundiang dek manyabuik, sambah di simpuah manjalani. Ah. ka jo ambo tu. Nah, awak masuak ka nan lain. Nama adaik nan tadi, itu banamo adaik sapanjang jalan. Lah, adaik sapanjang jalan, adaik maniru manuladan. Urang mampabuek, awak mampabuek, awak lah patuah ka tukang tenda, kan bitu kini. Ya, urang mampabuek, pulang awak dari Solok, cak caliak nampak urang baralek, caliak ka caliak, oi, silver palaminannyo gagah lo kecek awak. Nampak HP di sinan, dicatat lo nomor HP ko, bisuak awak minantu itu lo. Itu kamampuan bundo kanduang ari kini baradaik. Niniak mamak nan kami gaek-gaek ko talupo lo jo paham adaik. Buliah tanyo jo Kusma. Bikin ari ambo makan. Naiak ambo ka ateh rumah gadang. Buyo nan basandi batu rumah tu. Ambo ndak basabuik sukunyo, kalau basabuik sukunyo, tahu nah urangnyo capek. Suku ndak bara sinan dah. Nah, iyo kami jo Pak Kusma, samo naiak janjang. Lapeh jangan anu, apo, lapiak parmadani tabantang. Di pintu jalan ka dapua suok jo kida, lah tatagak parang sarine ko sinan. Frans Dinial. Kalau kecek ambo, parang sarine tu. Ya, kalau acok-acok makan bajalan tu takantuik istilahnyo. Ambo duduak, "Ambiak, ambiak, langsuang makan lagi." "Ayo, ayo lah." Ambo samo jo Muncak Sutan, Eri Rai, anggota dewan sabanta. Makan Perancis tu di sinan. Ambo duduak. Lah takah ko wan adaik awak di Solok ko kini ko, Pak Kusma, Pak Bupati kecek. Di ateh rumah gadang makan. Ka maambiak nasi sorang-sorang awak ko. Putuih galang-galang ambo kalaparan, Pak Ulia, Pak Bupati, ambo ndak ka makan siko tu. Kalau ndak ko latak nasi tu. Akhirnyo datang urang padusi baduo, jo sanduak sagalo sakenek, kami batigo, Kusma, Eri Rai Muncak Sutan, urang DPR PAN, ambo ciek. Duduak kami. Itulah ambo cubo berkali-kali. Manjapuik urang sumando, alah ambo cubo. Ambo jadi niniak mamak rental di Padang. Ya, kini kan ndak oto, ndak oto suok rental. Tibo ambo di tampek baralek ko, ah, ka ateh lah, ka ateh lah. Ko agam ko, cek. Masuaklah, masuaklah. Ah, ko pasti urang Padang. Jadi, adonyo marapulai ko antaro Padang jo Agam. Tibo ambo, ambo taruih ka rumah, ndak ado doh. Nan sampai ka ateh tu, ndak ado palaminan. Maengong ka suok, ndak ado palaminan. Maengong ka kida, ndak ado palaminan. Ambo lapeh rundiang sadang tagak mah. Abih tu mah niniak mamak, ayah jo bundo. Mandeh-mandeh, kalau di Padang pakai mandeh-mandeh mah. Kami nan sabunuang lalu satampuah suruik dilapeh niniak jo mamak tadi pai manjapuik marapulai. Jan siang babeh ari lapeh lah lai kecek. Kan batua Mak Katik. Labiah 30 taun Mak Katik pacak nan di TV bacarito adaik, baradaik lah stek. Mau bingkon ado. Lai ko adaik ka samo dipakai, limbago ka samo kito tuang. Ya, tantu lai. Alhamdulillah. Kalau iyo awak ka baradaik, tolong pindahan palaminan ka suduik rumah. Jo kida modelnyo. Nah, tapulang lai, indak ka baradaik urang siko nantian awak doh, cak mah. Nyopan tu ambo tu, ah. Kami lapeh marapulai Mak Katik, indak dulu ka jawek dek kami tu, iyo salah kami. Babisiak. Balapeh marapulai sadang tagak. Lai talok dek awak siko nan banyak japuik marapulai. Agak ragu ambo. Dicuboan masih garap tu nyo. Hah? Baa naiak, naiak lah, palaminan ndak ado di rumah doh. Beko lah kami naiak, pasal palaminan dulu jo. Ah, tu lah. Ndak amuah naiak, ndak ado palaminan di rumah. Kama palaminan, marapulai kami japuik tu. Dulu basuduik rumahnyo, suduik rumah tu eleh tu. Lah tagak sabuah lai. Bacubo. Jadi itu kiro-kiro. Iyolah salah awak kiro tu. Iyo. Kalau baralek bisuak ko kana-kana pasan ambo. Tolong duo palaminan dibuek lai. Sajak dari Koto Lalang ko tahun 69, di rumah marapulai indak ado urang batandiang sapaduduak do tanyo gangguak sampai ka suah suduik. Anak daro di marapulai indak basandiang lah sampai tahun 69 nan tahu ambo kamari. Nan buliah batandiang tu anak daro di rumah anak daro sajo marapulainyo. Kini indak, salang manyalang. Awak baradaik juo kecek awak. Anak padusi ko nyo lah di rumah lakinyo kini ko, hanyo batandiang. Hanyo kata lo gemai ka gemai, baparago ka adiak gadih awak, baparago ka dunsanak awak. Awak baru dapek. Alah kurang kini lai. Malu atau urang malu lah putuih. Di zaman kami jo Angku Datuak Ajo Nan Putiah, bajalan jo bini se di kampuang ko, di lakang bini salangkah mah. Paliang kurang mah tigo langkah. Iyo itu mah. Kini cubik-cubik ajo di rumah induaknyo, nak daro jo marapulai ko. Ado urang pun lah babimbiang, kama panak ajo kini. Bantuak anyo se punyo dunia ko. Bantuak ndak ado ari nan lain lai. Awak di saat baralek, iyo baralek. Di saat baralek, baralek. Jadi banyak nan ka dirubah. Salah satu pasan gubernur, makan kami bajalan buah. Jadi, kalau ado agak ampek tenda ketek ciek, bueklah paleh-paleh, kalau ndak tamuek urang makan di rumah, lantai. Di situ kami asah makan baselo, bialah di bawah tenda gai kami. Ndak baa doh, daripado makan bajalan. Kanai awak jo hadis Nabi, kalau kami sagaek-gaek ko makan bajalan. Sadang anak-anak se tak buliah makan bajalan. Tapi kito tarimo lo lah parkambangan dunia kini. Nah, kan itu kamajuan. Ah, tapi dikanang dek inyo sabananyo kami indak buliah makan bajalan. Takah iko, takah iko. Nah, duduak kaji. Baliak awak ka carito Galuak Paku. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Galuak Paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang lembokan, bawah manurun ka Saruaso. Galuak Paku nan partamo, sipaik ayah di rumah anak, manggalungi anak jo arato pancarian. Tu nan Galuak Paku. Makonyo ambo maaja di Amerika, ndak bisa lekuk pakis gai ambo baco doh, ndak bisa dirubah-rubah Galuak Paku tu doh. Galuak Paku nan kaduo, sipaik mamak di rumah kamanakan, galuangi kamanakan jo arato pusako. Caliak rumah gadang lamo di Solok, ndak rumah gadang baru doh. Kalau rumah gadang baru, Galuak Pakunyo ndak ado lai doh, ndak basobok lai doh. Nyo basampuik Galuak Paku tu, bageseh, bantuak bageseh tapi indak basingguangan. Atu nan Galuak Paku asli tu. Apo mukasuiknyo? Begitu dakeknyo antaro pusako randah jo pusako tinggi, tapi indak basangkuik doh. Baa nyo ayah manyalasaiannyo, atu nan Galuak Paku tu. Ko lah sabana kaji, kalau nan tadi, pasan sambia galak sabaru tu nyo. Panyakik-nyakik ati ibu-ibu, sesenek. Sipaik ayah di rumah anak, galuangi anak jo arato pancarian. Ayah tu kok pulang ka rumah kamanakan, galuangi kamanakan jo arato pusako. Ah, kalau arato pusako ndak ado lai, alhamdulillah, patuik urang Solok banyak mintak sadakah, nampak dulu. Asuko Mak Tanjuang, cek. Urang Tanjuang mintak sadakah di Pasar Solok tu. Kami teliti ko, ambo punyo mahasiswa. Sampai ka Muaro Paneh urang mintak sadakah. Nan basobok jo awak, bah. Mungkin lah sampai ta ka bilang batukaran, ka Limau Lunggo, Kik Sileh kateh tu. Tapi nan jaleh, Muaro Paneh lah ambo caliak. Ari balai Muaro Paneh urang mintak sadakah. Lai bamalu juo lai. Takah siko, Pak. Di bawah payuang Datuak Rajo Nan Putiah, suku Malayu. Salah saorang urang awak ko pai mintak sadakah ka Solok. Tasingguang batin ndak? Dek karano ndak mangamalkan Galuak Paku kacang balimbiang. Sipaik ayah di rumah anak, galuangi anak jo arato pancarian. Ayah kalau pulang ka rumah kamanakan, gamoi kamanakan jo harato pusako. Pertanyaan, buliahkah harato pusako pangalumai anak dek mamak awak? Pangalumai anaknyo dek mamak, buliah. Tapi ado lo pituahnyo nan mahukum, hak bapunyo, ganggam bauntuak. Kutiko mamak awak mangganggam sabuah pusako, satumpak sawah, tigo piriang, ampek piriangnyo, atau satumpak ladang, buliah untuaknyo tanaman mudonyo, nyo lindangnyo abihan ka anaknyo, ndak baa lai.